Esimano lyomugongo, tatu tala omugongo paudhililo, pamwe tatu tala kwaasho hatu mono komugongo, tse tatu tala wo kwaasho tashi ka hupako kaatu shi nine oshilonga. Omugongo ohagu yapo nee ngiini ano? Omigongo dhi dhilipo. Omugongo ongaashi ngaa omiti omikwawo meshito, oguli eopalo lyuunshitwe. Tameka wu tale okuza lwopo Septemba noKotomba lwaampono, wu mone nkene omigongo tadhi tende, tadhi ya omafo omape, tadhi zizi nawa, okomigongo ashike wa hala okutala. Okuholokapo kwadho. Omigongo dhomugwa ndho dha mena pwaana ekuthombinga lyomuntu, olwindji ohadhi mene momapumbu, momitunda ndhi dhi na omiti hamu lumbu iiyamakuti, mwa kwatelwa wo noondjamba, yamwe taye dhi popi taa ti omapumbu hamu gondjo ookahenge, ndjamba mupaula shihwa. Omigongo odhindji dhomugwa odha holoka dheetwapo koondjamba sho dhali oongongo komigongo dhaaho dha ziilile, tadhi thigi nduno oongongo momapumba gadho, momitumba mo dhali hadhi gondjo. Nuuna Shiyenga shaNangombe yega dhenga pevi, dho otadhi mene. Ngono omukalo gumwe ashike. Kakele kaandhono dhomugwa, dhimwe dhomudho odha holokapo mekwatathano nomuntu. Aantu shi ya kolo, oongongo tadhi lokelwa mevi, dho tadhi mene. Nolundji omigongo ndhono ohadhi mene momagumbo, dho tadhi thigwapo ngaa shi taku dhilikiwa. Pethimbo lyongashinena lyongashingeyi aantu oyena wo owino yoku kuna nokutsika omigongo, nomolwaasho tu wete ngashingeyi iimeno yomigongo yili mpo. Natu ukilile kesimano lyomugongo. Omuna omuzile gwaantu nogwiinamwenyo. Uudhila nawo otawu gondjo momigongo, mo omo tawu tungile iihandhila yawo. Omugongo gogwene okuza komidhi sigo okoontayona. Omafo gomugongo iikulya yiinamwenyo, shampa ga lokelwa pevi e taga olele po uuhoho wevi. Omaula gomugongo. Komaula gomugongo aantu mbo yaana iikuni ohaya temitha omaula ngo. Omutoko gomaula gomugongo ogwa longithwa nale kaanyasha mokufika omafufu opo ya kale tayi imonikila. Omidhi, ekota niitayi yomugongo oyi li iidhikitho, iiyedhilitho ngaashi omayambi niikuni. Natu ye kiiyimati yomugongo, ano ongongo. Omugongo oto gu adha nduno gwa kakanywa koongongo, iitayi ya lemenwa pevi, yimwe ohayi vulu nokuteka nookuli kuudhigu woongongo, ya tayi teka kuudhigu woyana, anuwa shidhigu iha nyenge mwene, uudhigu shapo uuna wewu humbatekwa. Omugongo togu etele ohenda, natu ye pesimano lyoongongo. Otatu ya nee pekolo. Ekolo opaliamente yaakadhintu yeli mekolo taa kolo, mono hamu popiwa noonankali yokegulu. Nomolwaashi aalumentu oyendji kaye hole okukondowala momudhingoloko dhomigongo muna oonayuumba taa kolo, molwaasho inaya hala okuthita omakutsi. Natu dhimbulukwe nee kutya oshinima ethimbo lyokalo, ko okalo kakena mwene, naasho yeli mekolo sho ya pusha, inotya oya pusha koshinwa. Iipeta, omaula goongongo ogeli iikulya yiinamwenyo, nuuna ga lokelwa pevi ga ningi natango uuhoho wevi. Tatu ya nee pomeya goongongo, tamu zi oshinwa, tamu zi omagongo go ogo getu gongaleka mpa. Oongongo dha kolwa dha kukuta tadhi tendwa tuu muze omahuku okuyenga ho, tse tatu mono ko ondjengo, etampi nenge yamwe otaya ti ezi, kukala ngaa inoo thika pomwayi. Iigongoti mbi ngaa hayi popilwa mekwatathano negonga, kegonga nakuye shigongoti, nayo iikuni iiwanawa. Ombiga yomasipa gompando taga temwa niigongoti takamitha. Oongongo dha kukuta omo nee moka hamu zi oombuto, oondhoka nee ndho inaadhi tendwa. Omagongo oshikunwa oshikunuwa sha simana momuthigululwakalo gwAawambo, omagongo gena oshuuluko. Momathimbo gomumvo, okwenye, othinge nokufu niitemamvula yimwe mono okalo oka kwata mo othinge nokufu. Omagongo ge na omanwethemo nomoompango oshowo nomiihokolola yoshilongo ogi itula mo. Okuza nale aalumentu Aawambo kaya li ya pitikwa oku enda omakaha gowala. Osha ka monika nee pethimbo lyokalo opu na oombole odha ningi odhindji, mbo ya tetathana nomakatana nomakuya momitse odha ningi odhindji, iihokolola oya ningi oyindji, aantu sho taya ka ya miihokolola iinima itayi zi, omuntu gumwe ta yi mo pu na ashike ombole yimwe ya dhengwa omuntu, otamu ka za yatatu ya dhengwa oombole mo miihokolola. Naapanguli oya nika ko. Yo otaya ka mona kutya aaye oshinima shino itashi zi, napu etwe ompango kutya ngayingeyi pethimbo lyokalo akwetu hamwele, handhimbo, hakuya nuutati. Yo ishewe natango iihokolola yopethimbo lyokalo inayi landulwa we shaashi iinima yokalo ihayi ukile ko. Nenge to adha omukuluntu ta zi megumbo mu na iimbundju ya tsa komufwata ihe anuwa ota yi kumushiinda shaashi oku uvite enota. Pethimbo lyokalo aasamane oyendji unene tuu mbo haa kala aankundi pokwenye naambo haa hepekwa kendjandja lyambangula oto adha ye na oontumba dhokonima nuulaye molwaashi otaa li iitoye pokalo, omahini, iimbunda, iipame, oomboga, omatanga gomaludhi kehe, omagungu nomankandjangali niitanda mbuka, iinima oyindji oto adha aamati ya kwateka. Omigongo nomagongo oga simana ge niwe nomadhina. Omigongo oto adha ko ookahola ndhi hadhi umbu tango pethimbo lyothinge okuza ngaa mooFebuluali nooMaalitsa lwaampono. Oku na oonakufu dhi hadhi umbu pokufu okuuka okuuka ngaa nee lokoMei lwaaho. Uuthipelungu, omugongo gu na omagongo omatoye, nomuntu ngu te ga nu ite etha okuthipa omulungu gwopevi. Pu na nee ngombe enduudhe golwaala ngaa lwa dhimeya ngiika nee pamwe osho kwa tiwa ongombe opwa uvanekelwa oongombe ashike ngono ohagu nata mbala, omutoye. Oku na wo nooshilulu. Nonando omagongo omagongololamwenyo omagongololamwenyo haga hilile aantu pamwe, omagongo ihaga iteyelwa thingo. Ohaga lungitha aantu oontaku dhomeya. Iiholelwa, Okwiinoma okwa popiwa nale. Otaga vulu ge ku ningithe iihayotwa, ge ku popithe noonankali yokegulu, wu ka haluke ashike to ti, Nkeyama, ngaye ondi na oongombe. Ngele mombala omu na omukaga, Nkeyama na tume aamati ya meneke yu uka kaandjetu, yi ile ko oshilyatambwa, opo omukaga Nkeyama e gu tidhile kokule. Ongula sho taku shi, naamati yambala ya thika ya thika kegumbo lyomumati, omumati nomegumbo lye ita gwana mo. Ngele esiku ndyono oku na elago ondumetana yamushiinda ya penduka maandjawo, iihuna ya longwa nee. Iinima yokalo ihayi ndjanga hene sha kala, otaku tegelelwa okalo ka pite, yo iihokolola yongombe yamushiinda tayi ka pwilikina nee nawa. Aamentu oyendji omvula nuutalala wethimbo lyokalo oya shekele kuyo. Omumati a li te ende ti imbi ongowela ye nondjuhwa yomalwenya kayi mo maandjawo. A li ta vulu kweenda sigo ota tengenya, ta kuutumba, e ta kookaya. Ye opo ta ka dhimbulukwa kutya oku na okupopya naNgongola e indile. Ye ta ti nee, Ngongo etha ndje ndi ye kegumbo. Owalye tuu ngele ohayu uvathana. Ongongola hayi ningitha aantu omatokolo naanga inaaga silwa nawa oshimpwiyu, omatokolo ga nika uulangedhi. Otwa ti ongongola oyi hole okweendela pamwe nokulya. Oshiholelwa shimwe, omusamane gumwe sho i idhenge iikanga yomagongo oku ukilile koshigunda she. Ongongola oye etitha opo ombwala ye yi tumpakanithe, peha lyokukutha ko oshithona, oya kwata ko yina yasho. nakamera shono konima yoshiike shimwe sha adhika ashike opo sha she etako uukombwena utatu elongo auhe uukadhi. Nakamera akutulwa omunino kumwene a thigi po elongo lye. Okuukilile ashike kehuli ye teshi etha opo she shi yongula komumati gwe. Ongula shi kwashi oonagumbo yoneembo akayamo. Eyamukulo a mono komulume mukulukadhi mwena to kudhile nakamera oshandje mwene. Omukuluntu okwa ningila ko nayi sho a longithwa iihauto kongongola anuwa ohoni yomukuluntu ongeyo. Pehulitho mpano ondi wete esimano lyomugongo nomagongo gago itatu mana okuyi hokolola.